A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shee a vihimi baŋ li sɔhila. To yi ti boli daadam zaɣ kurili, di malila kaman saha shɛli a yɛn paai ka tooi mali a zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni neei n nimbili bi lu puu maaya zuɣu yaɣ o chaŋ. Nabipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maai. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kuyami. Bukpahinima nyɛ ya. N dapali Yaakubu n-yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam naagi. O ni chaŋ ka labina o bi lahi nya bia maa. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. Hankali n-tooi deei to nɔɔ maa din yɛn nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a fiila. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Balibu lee nyɛ ya? Ŋɔ kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti.